Kami meremi ba kaki Nuan, ngemaruhka diri. Besampi minta ari Nuan, selamatka menua kami. Naka pengasih Nuan Apai, tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Lak ke pengasih Nuan Apai, tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sambi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Dia sampi kami. Dia sampi kami. Selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus nama rita kita. Haleluya. Puji Tuhan. Amen. Haleluya menyadi dalam Kristus kereba kita bup kudus kita ku deka kongsi ke siti bup kudus ke diambil ku ari Mazmur 22 ayat ya ke-8. 22 ayat ke-8 beketu ku munyi iya, Ko sida bejaku, Panggai ke pengarap nuan ba Tuhan, awak ke iya ngelepas ke nuan, awak ke iya nyelamat ke nuan ke dikerindu ke iya. Amen. Sama tempat jari kita pagi tu. Haleluya ada lembau. Lalu kita sama-sama ngangkat ke jari. Angkat ke jari kita, tempap ke jari kita, ngau nyawa kita. Kita deka gempuru baru ke pagi tu. Tegal deka muji Tuhan. Sekali lagi sama-sama kita main kita. Gempuru baru deka muji, deka muji Tuhan. Kita bertemu baru. Saum setuju. Utai mana? Utai mana deka nyadi diberi Tuhan ke kita gempuru baru deka muji Tuhan, deka muji. Sekali dah kita gempuru baru, kita gempuru baru deka muji Tuhan. Kita bertemu baru, saum setuju. Utai mana deka nyadi diberi Tuhan ke kita, kita gempuru baru deka muji Tuhan. Dini dinur, dini dini endur muji Iya, lebut ingat muji Iya, berkata si peminta keluar kebesaran Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia, Yesus me penghidup ke rumah. Sekali dah kita gempur baru, kita gempur baru kita puji Tuhan, kita bertemu baru, saling setuju. Utai mana deka nyadi diberi Tuhan ke kita, kita gempur baru deka muji Tuhan. Dini dini dur, dini dini endur muji Iya, lebut maningat muji Iya, bahkan nasib pemberinya kedua mesar kebesaran Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia, Jesus me beri penghidup. Sekali dah dini dini dur muji ya, dini dini endur muji Ia, lebut mengingat muji Ia, bakat hasil pengrindu yang kedua kemesan Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia, Jesus me beri penghidup kedua kemesai kemesai Tuhan Tuhan, puji tinggi nama Ia, Jesus me beri penghidup kedua Jesus me, Jesus me beri penghidup kedua Jesus me, Jesus me beri penghidup kedua. Arap jadi Kristus kita dekat nyembah Tuhan pagi itu. Maya ku merening nuan Tuhan. Sama-sama kita ngumbai. Maya ku merening nuan ti tuci, belemati ke pemana nuan, utai ngelingi ku nyadi ayung ba penampak nuan. Maya ku ngasai, maya ku ngasai pengrindu nuan, maya ku ngasai penyinu nuan, utai ngelingi ku nyadi ayung. Selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat pagi. Selamat pagi. Baik, kita ngepun ke semayang kitai pagi tu. Aram kita meda ba kangau semayang kitai pagi tu. Lalu kita deka nimbal aku ngena ke celak nya. Puji Allah Taala semua kita mensia. Kemesai ke Iya semua kita mensia bansa mensia. Laban pengasih Iya enggau kitai endang besai, lalu pemendar Iya meruan belama-lama. Awakka jaku nyawa kami enggau runding ati kami dikerinduka Nuan, Tuhan ti pengering kami, ti pengelepas kami. Amen. Diatu kitai deka bepantun lagu nombor 19 Tu Meh Dunya Apai. Diatu kita deka nyebut jaku penerang. Nyebut jaku penerang kita deka nimbal aku ngena ke begaris nya. Allah Taala endang Roh. Orang ke nyembah Iya enda tau enda besembah enggau roh, enggau pemendar. Muliaka Allah Taala ke Pemadu Tinggi. Allah Taala endang penerang. Enti kitai bejalai alam penerang baka Tuhan diau alam penerang, kitai besaum enggau diri sama diri. Lalu bendar meh kita besaum enggau Apai, enggau Anak Iya, Jesus Kristus. Muliaka Allah Taala ke Pemadu Tinggi. Allah Taala endang bekuasa. Orang ke bepanggai ba Tuhan ka nambah baru ke pengering sida. Sida ka mansang enggau besayap baka burung lang. Sida ka belanda enda lelak, bejalai lalu enda luput. Mulia ke Allah Taala ke Pemadu Tinggi. Allah Taala endang pengerindu. Peda ni Apai rindu ke kita, datai ke kitai dikumbai anak Allah Taala. Baka tu kitai nemu reti pengerindu Allah Taala laban meri nyawa diri empu tegal kitai. Mulia ke Allah Taala ke Pemadu Tinggi. Diatu kita deka bepantun nombor 216 Beri Mulia ke Apai. Diatu kitai deka besampi ngaku diri bepenyalah sertai kitai Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia endang dipeda Tuhan sampal peneka mensia ditemu Tuhan. Kami enda tau belalai di mua Tuhan. Tuchi meh ulih ajar nuan peragam ati kami. Ngambika kami tau rinduka Tuhan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau pengabis ati kami, lalu tau ngemesaika nama Tuhan enggau kereja ke patut ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Diatu timpuh kitai deka besampi dalam ati diri empu. Jaku negutka ati mensia diambi ari Rome bagi 10 ayat 9. Laban enti kita ngaku ngena mulut kita Jesus nya Tuhan, lalu dalam ati kita arapka Allah Taala udah ngangkatka Iya ari mati, kita deka diselamatka. Amin. Sertai kitai nyebut sampi Tuhan Jesus, Apai kami ke di serga, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka alam serga. Beri ke kami sehari tu umbas pemakai kami. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ngagai penguji, tang lepaska kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu timpuh kitai deka bacha betimbal 10 pesau Allah Taala. Kita deka nimbal aku ngena ayat ke begaris nya. Ko jako Allah Taala, Aku meh Tuhan, Petara nuan. Anang bisi dipenggi nuan petara bukai lain ari Aku. Kasih ke kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan alam ati kami. Anang nuan ngukir engkeramba tauka nama-nama ke begamal utai di langit datas, tauka utai di menua di baruh langit, tauka utai di ai di baruh menua. Anang nuan nundukka diri di mua iya tauka betuaika iya. Kasihka kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan dalam ati kami. Anang nuan nyebut ngapa nama Allah Taala, Petara nuan. Kasihka kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan dalam ati kami. Ingat meh hari diau, lalu kuduska iya. Alam enam hari patut nuan bekereja enggau gawa mayuh. Tang hari ketujuh, iya nya hari diau ke diatur Tuhan, Petara nuan. Maya hari nya, anang nuan ngereja ke nama-nama kereja. Kasih ke kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan dalam ati kami. Bebasa ke apai indai nuan, ngambika nuan lama nguan menua tu ke diberika nuan ulih Tuhan, Petara nuan. Kasih ke kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan dalam ati kami. Anang nuan munuh orang. Kasih ke kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan dalam ati kami. Anang nuan butang. Kasih ke kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan dalam ati kami. Anang nuan ngenchuri. Kasih ke kami Tuhan lalu tulis meh pesa Tuhan dalam ati kami. Anang nuan nyadi saksi bula ngelaban orang. Kasihka kami Tuhan lalu tulis meh pesan Tuhan dalam ati kami. Anang nuan ingin ke rumah orang, tauka bini orang, tauka chapi orang, tauka nama-nama utai orang. Kasihka kami Tuhan lalu tulis meh pesan Tuhan dalam ati kami. Diatu kita deka besaksi ke jaku pengarap rasul sertai kitai. Aku arap ke Allah Taala Apai ke pemadu bekuasa, pengaga langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, anak tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ke ulih kuasa Roh Kudus lalu diada ke Maria, Dara Tuchi. Ia merinsa maya Pontius Pilatus, ia diregang, lalu parai lalu ditumbak. Lalu ketiga hari ia angkat pula hidup baru. Ia niki ke serga lalu duduk di sepiak kanan Allah Taala Apai ke pemadu berkuasa. Ari nyin ia ka datai baru ka ngadu ke pecara mensia. Orang ke agi hidup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Al Kudus ke siti bala Kristen ke kudus, ke sebelah dunia, ke sekaban semua orang ke kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke hidup meruan. Amin. Jadi meri selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Tentu kita dekat ingat ke jaku Tuhan. Baca buku kudus kita ke pagi tu dan dari James bagi 3 ayat 1 datai ke 12. Ayat keterubah ayat 1. Menyadi nak mayuh kita tahu jadi pengajar laban kita nemu. Kami ke ngajar dekat di hakim balak lagi. Laban semua kita bela ngereja mayuh macam penyalah. Orang kenadai kala nyebut utai ti saleh lebuh ya berjaku. Ianya orang ke pemuda badas kang ulih nageng semua tubuh diri. Enti kita ngengkah ke ripih besi ba nyawa kuda. Kena ngasuh ya ngasih ke kita, kita ulih ngasuh kuda nya nguing ke tubuh diri. Tau ke pedak kita kapal, tajapan kapalnya besar lalu belayar dipuput ke ribut ti deras. Tang ia dikemudi ke ngena tumpang timit amat ngagai sebarang dua alai jurangan ngemudi ke ia. Bekanya megak dileh, tajapan ia mit, tang ia balat temegah. Pedak kita hutan ti besar, ia ulih diselup ngena api timit lalu angus. Dilehnya api, dunia ti jai dalam tubuh kita. Tingameh ke kita. Nyulup semua penghidup kita ngena api. Lalu dilehnya empu diselup api neraka. Mensia ulih berjinak, lalu udah berjinak ke semua utai bukai ti hidup. Baka jelu babas, ngah burung, ular ngah ikan. Tang nadai orang ulih berjinak ke dileh. Dilehnya utai ti jai. Tina nemu jenuh, ti penuh lebar racun ti bisa. Ngena dilehnya kita muji li Tuhan ti apai kita. Lalu ngena dilehnya mega kita nyumpah orang ke digaga neladan gamal atau lampu. Hari nyawa site nya pansut jaku berkat enggau jaku sumpah. Menjadi utai tu na taun bakanya kati mata ai ulih mansut ke ai amat ngau ai ti masin. Kati karo ara menyadi boleh masuk ke buah kana. Tau ke pun angu boleh masuk ke buah ara. Mata air ti masuk ke air ti masin na boleh masuk ke air amat. Itu aku Tuhan ke pagi tu. Selamat pagi. Malam nyadi dalam Tuhan Yesus, selamat bertemu baru kita ba hari Minggu untuk semayang kita ke sari tu. Kedua, sebelum kita datai ngagai ajar kita ke pagi tu, aram kita datai ngagai Tuhan dulu. Sampai semua kita. Tuhan, kami datai di muan-muan, muati kanal. Awak kerjaku nyawa fikir runding terbaik aku pagi tu Tuhan ianya nang datai renuan. Lalu awak kerjaku nuan abak surat James bagi 3 ayat 1 sampai ke 12 nya nyadi ketengau, nyadi kelalau, nyadi ketamai kami Tuhan. Dalam kami nyadi anembiak Nuan ke nitihka Nuan. Bejaku Nuan Tuhan tu anembiak Nuan mending. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi. Amin. Selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Ke dulu gaga ati kitai ulih betemu baru ba hari Minggu ti kudus tu. Nyadi nengah bacha kitai ke pagi tu iya nya aku mai lambai jaku tauka batang ajar kitai iya nya belalauka pengidup Kristian nagang dilah diri. Nengah bacha iya nya surat James bagi 3 ayat 1 datai ke 12. Nyadi sebedau kitai datai aba batang ajar kitai tu tauka nama utai ke ulih dipelajar kitai ari bacha Bup Kudus kitai nengah surat James bagi 3 ayat 1 datai ke 12, aku mai kitai ke dulu iya nya ngelansa enggau mimit pasal latar belakang surat James. Nyadi enti kitai nemu surat James tu iya nya siku ari nembiak Tuhan Jesus lalu pia mega James tu nulis surat tu ngagai orang tauka orang Kristian iya nya ba taun 62 AD. Nyadi tuju James nulis surat tu suba iya sigi endang ngemeratka pemesai guna tauka ngeransingka pengarap pengidup orang Kristian maya timpuh nya. Lalu pia mega enti kitai meda enggau dalam agi, nya surat tu mega sigi dituju ngagai semua nembiak Tuhan ke ngachir di seluruh dunya. Nyadi pengudah Tuhan Jesus parai lalu bala murid Tuhan Jesus nyu pambal lalu sida mega mayuh kena tekanan ku kitai deh. Nya alai sida ngachir di seluruh dunya. Tang utai ke manah aba pengidup pengikut Jesus, sida iya enda lemi semengat, tang sida terus chakah ngemai jaku Tuhan. Lebih agi aba surat James, James sigi nulis surat ngagai semua orang tauka nembiak Tuhan aba seluruh dunya tu. Lalu lalau ke ulih dipeda kitai dalam surat James mayuh agi ngajar kitai pasal perangai chara ulah orang Kristian, pasal pengaya, pasal penyuntuk, pasal penguji dalam pengidup, pasal ulah ke manah, pasal orang Kristian enda patut bepilih mata, beripih ku kitai. Lalu surat James mega ngajar kitai pasal pengarap. Lalu pia mega ajar kitai ke pagi tu iya nya pasal kuasa dilah. Nyalai nya meh batang ajar ke reka baik ke peratika kitai iya nya pasal pengidup Kristian nagang dilah diri. Lalu udah nya mega kitai deka meda tauka dalam surat James mayuh bisi ngajar pasal belaya, pasal penyumbung, pasal ngakim orang bukai mega enggau utai ke bukai. Nyalai James sigi ngemeratka pasal pemesai tau guna ngeransingka pengarap orang Kristian maya timpuh nya. Nyadi ari ari surat James mega kitai mayuh belajar lebih agi ke sehari tu tauka pagi tu kitai deka belajar ke pasal baka ni kitai orang Kristian nagang dilah diri. Nyadi enti kitai meda dalam ajar kitai ke pagi tu deh inya ba surat James bagi 3 ayat 1 datai ke 16 aku ngulang baru pasal iya nya ajar kitai deh iya nya pasal pengarap Kristian nagang diri. Pengidup sorry pengidup Kristian nagang dilah diri. Nyadi bacha kitai di atas nya tadi kitai ulih belajar baka ni iya nya Rasul James ngajar nembiak Tuhan pasal nagang dilah diri. Nama kebuah kitai orang Kristian beguna nagang dilah diri? Nama kebuah? Nyadi enti kitai nengah bacha kitai tadi deh ari ayat 1 datai ngagai ayat 12. Kitai deka meda leka jaku dilah nya tadi deh bisi 7 kali iya diulang disebut dalam teks tu. Nya alai ari kitai meda dilah leka jaku dilah nya tadi deh diangkat mayuh-mayuh kali dalam siti teks nya tadi nya, nya kitai ka meda betapa penting betapa guna iya leka jaku ke dipeda kitai ba pagi tu. Jadi sebedau kitai datai ba ajar kitai mega dalam pengidup kitai mensia dilah endang sigi mayuh guna. Neh dilah nya tadi mayuh guna ngagai pengidup kitai siku-siku. Dilah nya guna iya kena ngasaika pemakai. Dilah nya nyaup kitai tauka ngasuh kitai bejaku. Lalu pia mega dilah iya nya nyaga kitai ari. Tauka nyaga mulut kitai ari kuman deka ngemediska kitai. Jadi enggau mayuh macham agi mega iya nya pasal nama guna dilah dalam pengidup kitai, pengidup kitai mensia tauka pengidup kitai besehari-sehari. Nyadi pagi tu aku ka ngemaika kitai mega dalam bacha tu tadi deh kitai bisi ka belajar ke beberapa iti point, point ke ulih dipelajar kitai. Iya nya keterubah kitai ka meda Iya nya bagi satu ayat datai enggau bagi dua iya nya leka jaku jaku lalau ku kitai deh. Iya nya jaku lalau ngagai sida ke nyadi pengajar. Udah nya ditangkanka kitai ka meda plan kuasa dilah. Lalu pia mega ke pengujung iya, iya nya bekeni kitai meda dilah mensia enda tetap tauka enda konsisten ku kitai deh. Jadi dalam poin tiga iti poin tu negi kitai ngelansa enggau mimit bekeni leka jaku tauka utai nya ulih dipelajarka kitai ke sehari tu ke nyadi orang Kristian iya nya belalauka batang ajar kitai pengidup Kristian nagang dilah diri. Jadi enti kitai meda tadi nya ke guna dilah sigi mayuh mayuh iya au pemanah iya kena ngasaika pemakai, kena ngasuh kitai bejaku, Ngasuh nyaga kitai ari kuman. Enti nadai dilah kitai enda ulih bejaku, enti nadai dilah kitai enda ulih makai. So semua utai nya mayuh guna. Tang dalam pengidup Kristian mega bisi uhh pengidup uhh dilah tu tadi iya beguna ba beberapa iti uhh beberapa iti uhh kesan ku kitai deh. Engki kitai ka belajar pia. Yang keterubah kitai ka meda iya nya kesatu iya nya jaku lalau ngagai sida ke nyadi pengajar iya nya ba ayat kesatu datai ke ayat kedua. Nyadi enti kitai meda ari bacha ayat kesatu datai kedua ditu James madah ke kitai deh iya nya utai ke deka ditunga oleh orang ke nyadi pengajar orang ke nyadi pengajar. Lalu surat tu tauka ayat satu tu sigi James sigi iya nya nuju ngagai Nama ku kitai nya kena ngingatka semua kitai, lebih agi iya nya ba orang Kristian di serata dunya tu. Au. Nyadi enti kitai meda surat James tu ni iya sigi ditujuka ngagai semua orang di serata dunya. Lalu utai ke nyadi ditu iya nya mayuh orang ditemu orang ke nyadi pengajar nya mayuh macham ragam. Ragam iya bisi nya manah, bisi nya lucu lalu bisi nya kaya bisi nya miskin ku kitai. Salah siti contoh nama utai ke nyadi tauka ulih dipeda kitai ba James bagi dua ayat tiga tu berandau ke tauka leka jaku ke nama ku kitai nya pasal ulah mensia. Ulah mensia iya nya kudu beripih ku kitai. Agi kitai meda ba surat dua James bagi dua ayat tiga nama ke leka jaku Tuhan dia. Ku machaka kitai, enti sema siko orang ke ngena tinchin emas enggau gari ti manah datai ngagai gempuru kita, lalu siko orang ke seranta ke ngena gari ti kamah datai mega. Lalu kita ibuhka orang ke ngena gari ti manah nya, lalu bejaku enggau iya, Duduk ditu. Tang bejaku ngagai orang ke seranta nya, Bediri din, tauka Duduk semak kaki aku. Nyadi ba ditu, James iya nya madahka kitai ragam mensia. Ragam mensia tu tadi mayuh macham. Lebih agi aba terkenal agi lebuh orang Kristian deh lebuh datai ke gereja iya bisi beripih ku kitai. Beripih bekedi chara beripih iya tadi ngambika chunto iya tadi orang kaya enggau orang ke seranta tu tadi. Nyadi orang ke jampat agi orang iya nya mela orang ke tauka nyambut orang ke kaya. Lubah agi orang mela orang ke seranta tu tadi. Munyi ke leka jaku tauka dipeda kitai ba James bagi dua ayat tiga datai ke sorry bagi dua ayat tiga datai ke tiga tu tadi. Nyadi ba ditu sebagai anembiak Tuhan deh kena Ajar mayuh orang maya timpuh James tauka maya timpuh ke diatu iya nya orang ke mayuh agi majoriti iya sigi orang ke kurang tauka seranta ninga jaku Tuhan nya. Lalu pia mega mayuh mega orang kaya laban pengidup kitai tu tadi sigi enda lari ari pengidup ke seranta, idup ke kaya, idup ke sederhana ku kitai. Nama kebuah James ngingatka kitai ditu iya nya awakka kitai ke nyadi orang Kristian nya tadi deh anang bepilih mata, anang beripih iya nya mela. Orang laban ari jaku kitai tu tadi dek ke lemai tu oh sorry jaku kitai ke pagi tu dek iya nya mai kitai pasal bekeni pengidup Kristian dek nagang dilah diri iya bisi sangkut paut enggau bekeni kitai ngelayan siku-siku orang sama ada orang nya sakit, gerai, orang ke seranta, orang ke kaya semua nya sebaka magang. Nyadi ayat ke-1 tadi nya Rasul James sigi fokus ngajar sida ke nyadi pengajar patut mainkan peranan ke paling penting. Nama kebuah sida iya ulih mai peranan ke paling penting iya laban orang ke menyadi pengajar tu tadi dia sida iya sigi ngemai orang ninga nemu pasal Jesus tauka berita badas ke kitai. Uji enti kitai meda ba 1 Korin bagi 12 ayat 28 ditu Paul madah ke kitai deh iya nya pasal baka ni tugas siku-siku orang ba eklisia. Nyadi eklisia maksud iya nya gereja Tuhan. Au, gereja Tuhan. Nyadi iya keterubah orang ke bebagi pengawa iya nya sigi rasul, kedua nabi, ketiga pengajar. Nyadi ba ditu James fokus iya aba orang ke ngemai tauka orang ke ngajar jaku Tuhan. Nyadi enti kitai meda pengajar ditu dia diberi tugas penting amat mai ajar ngagai orang Kristian awakka sida iya nya ngelala pasal Tuhan Jesus. Awakka sida mega ngajar orang ke beripih, orang ke mayuh ragam tu tadi. Laban anembiak gereja tauka orang maya timpuh nya, orang Kristian maya timpuh James nya tadi deh, iya sigi mayuh ragam, iya sigi mayuh pengidup sida. Munyi ke nya orang seranta, orang kaya. Pulai kitai ngagai pengidup kitai ke sehari tu. Bisi mega kitai bisi orang pertengahan, bisi orang bepenatai agi ku kitai, bisi orang enda nama ke kurang dalam pemisi. Semua nya bisi megang aba pengidup kitai. Nya alai ba ditu James ngingatka kitai nya pasal tugas, tugas tanggungjawab bala pengajar. Bala pengajar. Nyadi 2 Timoti, enti kitai meda ba 2 Timoti bagi 2 ayat 2, ke bejaku kitai munyi tu, nama tugas orang orang ke pengajar nya tadi? Nama ku iya? Iya nya, Lalu jaku ti udah didinga nuan ari aku di mua orang mayuh, serahka jaku nya ngagai orang ke tetap ati, ke ulih ngajar orang bukai. Nyadi tugas pengajar orang pengajar tu tadi dik, iya nya sida sigi nyerahka iya nya jaku Tuhan nya tadi dik ngagai orang bukai, awak ke ulih ngajar orang, awak ke ulih nama ku kitai nya ulih ngemai orang ngelala Tuhan Jesus. Nya alai ba ditu ketegal nembiak Tuhan mayuh bepilih mata, mayuh beripih ku kitai, nya alai Rasul James nulis surat tu tadi. Iya ngingat ke kitai sebagai pengajar, iya nya iya nyedarka kitai, iya ngangkatka baru nembiak Tuhan maya timpuh nya deh. Iya nya anang beripih, ku iya. Lalu dalam pengidup kitai nyembah Tuhan tu tadi lebih agi ba rumah sembahyang ti nadai orang tinggi, nadai orang besai, nadai orang bepangkat. Semua rata ku kitai, sama rata. Nyadi sebagai pengajar mega, James ngajar tauka ngingatka bala pengajar nya tadi ti iya nya lebuh pengajar ngemai berita badas, nerangka pasal anang beripih, anang bepilih, ngemai jaku Tuhan, bala pengajar mega bisi nunga penusah iya empu. Nya alai ba ke-1 tadi, ayat 1 nya tadi, iya nya nama utai ke ditunga ulih bala pengajar. Iya nya sida iya deka diakim orang mayuh agi ari nembiak Tuhan ke bukai. Cabaran sebagai pengajar tu lebih besai enda ulih diperatika kitai. Laban nama kebuah? Nama kebuah iya lebih besai agi? Laban bala pederi pengajar tu tadi iya lebih menunjul agi ari nembiak gereja bukai nembiak gereja ku kitai. Nyadi ba ditu James ngasuh ke pengingat ke bala pederi pengajar tauka pengajar maya timpuh nya bejimat mansut ke jaku ajar ngagai ke orang salah faham. Laban munyi ke aku pun tadi iya nya mensia dek tauka nembiak Tuhan sigi mayuh ragam bisi keda nya pandai bisi nya pertengahan kitai semua iya nama ku kitai nya bechampur. Jadi lebuh sida ninga nya tadi bisi orang nya tadi ninga iya secara positif bisi iya ninga secara negatif. Nya alai James ditu. Iya nya ngajar ngingatka bala paderi tauka bala pengajar timpuh nya bejimat ngemai jaku Tuhan ngaika salah faham orang. Lalu nya meh ba ayat ayat ke-1 nya tadi kitai deka meda iya nya nama utai ke ditunga ulih bala paderi tauka bala pengajar. Okay. Nangkan ke nya bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Mai orang ngagai Tuhan sigi enda mudah, enda nyamai. Nya alai ba ditu, James ngingatka kitai deh iya nya kitai begunaka penemu ari Tuhan kena ngelaban mayuh macham penguji ke ditunga kitai ke nyadi pengajar, ke nyadi pemela Tuhan. Lebih agi dalam kitai nyebut jaku ke dipansut kitai. Kadang ba kitai nya tadi betul tang ba orang ke ninga nya tadi salah. Nya alai kitai perlu bejimat belajar ngajar kita ngajar aku mega. Nyadi enti kitai meda ba Matthew bagi 16 ayat 24 ba ditu Jesus ngajar orang tauka murid Jesus deh inya enti orang nya ka nitihka pia madah iya patut Enda berunding ke diri empu tang ngesan regang ke. Ti kitai meda macha iya ba Matthew bagi 16 ayat 24. Nama ku Jesus dia? Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berunding ke diri empu, ngesan regang regang iya lalu nitihka aku. So ba ditu tu meh tugas pengajar iya nya iya patut enda berunding ke diri empu tang mesan regang. Regang iya nya tadi mayuh macham nunga cabaran, nunga kesan utai ke dipatut ditunga sida. Okey ba 1 Timoti bagi 4 ayat 12. Ba ditu Rasul Paul ngajar ngingatka kitai pasal iya nya nama ku iya anang nejuk ke orang ngemaruh ke nuan ketegal nuan agi biak. Tang awakka nuan Ari jaku, ulah, pengerindu, pengarap enggau pengidup nuan ti tuchi nyadi teladan orang ke arap. Suba ditu Timoti ngasuh kitai ke nyadi pengajar tu tadi deh iya ngasuh kitai ari jaku, ari ulah, ari pengerindu, ari pengarap, ari pengidup kitai ke tuchi nyadi teladan. Tu meh tugas kitai ke sebagai iya nya pengajar ku kitai nya tadi. Nya alai nya meh kebuah James ngingatka kitai ngena kuasa dilah kitai mai jaku Tuhan ngagai orang tauka orang Kristian maya timpuh nya. Lalu pia mega ngemai jaku Tuhan tu munyi ke aku meda kitai datang tadi ukai nyamai. Ngemai orang ngagai Tuhan enda mudah. Tang ngemai orang labuh senang. Au, tang taja pia. Au, reti kitai meda ba 1 Korin bagi 15 ayat 58. Iya nya bejaku ke kitai ke ku iya nya, nya alai menyadi, bediri tegap anang bekinsit seruran bendar gawa ke Tuhan. Laban kita nemu, kita enda lebu gawa ke Iya. Nyadi tu pesan, pesan keterubah ke beri Tuhan tauka dipadahka James ngagai nembiak Tuhan maya nya ke bagi bala pengajar deh. Iya nya mai jaku Tuhan sigi enda mudah. Tang awak ke kitai nya tadi sebagai pederi pengajar pembela Tuhan nembiak gerija Freeman KOBM bediri tegap kitai anang bekinsit tang kitai seruran gawa ke Tuhan nengah nama utai ke diberi Tuhan ba pengidup nuan. Au iya nya laban kitai gawa ke Tuhan sigi enda lebu. Kitai bisi prize diberi iya. Nyadi kedua, nama utai ulih dipelajar kitai nengah macha Bup Kudus kitai ke pagi tu? Nya belalauka pengidup Kristian nagang dilah diri. Nyadi ba ditu kitai ka meda ayat 3 datai ke 8 iya nya pasal kuasa dilah. Kuasa dilah. Nama kebuah aku ngemai kitai meda kuasa dilah? Nyadi ba ditu iya bisi dua ti bagi. Dua ti bagi, bagi keterubah kitai ka meda kuasa dilah ke positif. Nama positif iya ke manah meh nya ku kitai nya. Peda kitai ba ayat ke-3 datai ke ayat 4. Dalam ayat tu tadi James ngena dua iti ilustrasi nerangka pasal ayat lebih agi ba ayat kedua iya nya ba ayat 2 nya madahka orang ke sempurna enda nadai orang ke nadai timpang pendiau nya iya ulih nagang diri empu nengah iya nyebut jaku ke ngemediska orang ku iya. Jadi ba ditu iya nya nama ku kitai nya ulih ngajar kitai pasal nagang tubuh diri, nagang utai ke jai pansut ari mulut kitai. Nyadi ba ayat ketiga enggau keempat tu, James mai kitai baru betati ke baka ni ngawal, control ku kitai deh, ngawal utai ke. Ngambika banding, iya nya keba kitai ba jerita ke ba bagi 3 enggau ayat 4 tu tadi deh, iya nya pasal kuda enggau kapal. Kuda enggau kapal. Nyadi baka ni nama-nama nya dalam jerita tu tadi, iya nya kuda enggau kapal tu dikawa oleh utai ke mit dipasang aba kuda enggau kapal. Nama utai dipasang nya aba nama ku kitai ba kuda enggau kapal? Tak kitai enti kitai meda lebih detail agi deh dalam ayat ketiga enggau ayat keempat nya tadi. Kuda iya dipasang iya nya enggau repik besi. Nya utai ke mit nya tadi deh dengkah aba nyawa kuda. Nyadi lebuh repik besi nya tadi deh iya nya dengkah ba nyawa kuda, kuda nya tadi enda ulih ngereja nama-nama utai. Melainkan iya nurut tauka ngasi orang ke ngemai iya. Baka nya mega kapal. Iya, iya nama nama nya kapal tu tadi iya baka enda ulih dikontrol laban iya angin deka ngemai iya. Tang orang ke ngemudi ke nya ulih ngontrol iya. Ulih ngontrol iya ngena tumpang ke mit ku kitai deh. Ngambika banding juragan ke ngemudi ke nama nama nya kapal nya tadi. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus dalam jerita dua iti jerita tu tadi ditu kitai belajar Nya bekeni kontrol tauka ngawal nama ku kitai nya dilah jerita nya tadi nya bekeni kitai ulih ngawal tauka kontrol dilah nya enggau secara positif utai ke mit nitih ke guna siku-siku kitai. Nya alai nagang dilah diri nya disema ke kitai baka kitai baka nama-nama nya orang ke ngawa repik besi aba mulut kuda nya tadi tauka ngawa ngemudi orang ke ngemudika kapal nya tadi. So kitai ulih nagang diri nengah kitai nama ku kitai nya nitihka ajar Tuhan. Ba James bagi 1 ayat 9 madahka kitai, Kita menyadi ke dikerinduka aku, enda tau enda nemu genap iku kitai genap iku orang enda tau enda jampat mending lubah mansutka jaku lubah ringat. Dalam positif iya tadi deh, iya nya baka ni ba ayat ke-4 tadi, kitai ulih kontrol bilah kitai nya tadi deh baka repik besi ulih kontrol kuda. Baka orang ke juragan ulih ngemudi ke kapal nya tadi deh. Nya alai ba ditu ba James ditu madah ke kitai deh, kitai iya nya jampat mending tang lubah mansut ke jaku. Reti nya kitai patut ninga dulu lalu kitai berunding. Nya iya tadi. Alai ba ukai nya aja ba Pelipai bagi 2 ayat 6 ditu madah ke iya nya kitai pasal bekeni gaga runding kita sebaka enggau runding Kristus. Lebuh kitai ngaga runding kitai sebaka enggau Kristus, kitai ulih kontrol dilah kitai. Laban nya ari segi ke positif ba kitai, ari segi positif. Ari segi negatif, kedua kitai ulih meda iya nya ba ayat ke-5 datai ke ayat 8. Jadi ba ayat ke-5 enggau 8 tu kitai ka meda pasal dilah iya nya bisi potensi tinggi ngeninggika diri ku kitai. Lalu pia mega dilah tu tadi bisi kuasa nganchurka pengidup kitai. Tadi tadi kitai meda ba ayat ke-3 enggau 4 iya nya keni kitai kontrol ngawal dilah kitai. Tuju ayat tu James sigi ngingatka kitai pasal betapa besai iya impak iya nya tadi deh iya nya kuasa dilah mensia enti iya enda dikawal kitai enggau manah. Nya tuju iya tadi. Nya pulai baru kitai ngagai nama ajar kitai ke pagi tu iya nya pengidup Kristian nagang dilah diri. Jadi ayat ke-6 kitai ka meda iya nya bekeni James madahka empat iti pekara pasal dilah iya nya ke ulih ngemai kitai labuh. Pertama, dosa. Nya dilah mega ngasuh kitai nentuka pejalai pengidup kitai lalu ngasuh tubuh kitai mega lalu kitai tama ngagai api neraka. Jadi ba tu meh kuasa negatif dilah neh kuasa iya ke bisi nyadi aba pengidup kitai orang Kristian. Nya alai James ngingatka kitai bekeni kuasa dilah nya iya ulih ngemai positif, iya ulih ngemai negatif. Enti kitai meda bekeni Jesus meda pasal kitai nagang tauka utai ke nyadi aba pasal dilah tak kitai ba Mark bagi 7 ayat 15 datai ke 16, ayat 18 datai ke 23. Nama ke Jesus madah dia? Nadai utai ti tama ngagai mensia tau ngasuh iya enda suci. Utai ti ngasuh mensia enda tuchi iya nya utai ti pansut ari mensia. Awakka orang ke bisi pending ninga. Ayat 18. Ku iya bejaku ngagai sida, Kati kita lalu enda mereti? Enti kita enda nemu, utai ti tama ari luar ngagai mensia enda ulih ngasuh iya enda tuchi. Laban utai nya ukai tama ari ati, tang tama ngagai perut, lalu udah nya pansut ari tubuh. Ayat ke-20. Lalu ku iya, Utai ti pansut ari mensia iya nya utai ti ngasuh iya enda tuchi. Laban ari dalam mensia, ari ati mensia pansut runding ti jai. Pemai, ngenchuri, munuh orang, butang, amuk, ulah ti jai, nipu orang, ulah ti kamah, kepapas, bejakuka orang, sumbung enggau pemeli. Ayat ke penudi, Semua utai ti jai nya pansut ari ati mensia. Nya utai ti ngasuh iya enda tuchi. Nyadi ditu nama ku kitai nya Jesus iya ngemai ngemai tauka ngajar murid iya maya timpuh iya agi bedau idup suba deh iya nya ku iya madah ukai utai ke pansut eh sorry ukai utai ke tama ngagai mulut kitai ke ngasuh kitai enda tuchi pia tang utai ke pansut ari mulut kitai reti nya kuasa lidah lidah nya tadi deh. Ngasuh kitai enda tuchi. Laban kadang-kadang utai ke pansut ari mulut kitai nya tanpa sedar baka peda kitai ba ayat 21 tu. Au nama ku iya runding ke jai ku iya deh. Bambai, ngenchuri semua utai nya pansut ari ati kitai. Lalu nya ke pansut kitai nengah mulut kitai. Nya tadi kuasa lidah betapa besai iya impak kuasa lidah nya tadi deh enti iya enda dikontrol kitai. Ba ayat ke-7 datai ke-8, nya ba ditu kitai meda beteni iya nya penusah kitai nagang dilah diri. Munyi ke ba ayat tu tadi deh nya mensia ulih bejinak enggau jelu, ulih bejinak enggau semua orang. Semua orang ulih dijinak. Indah ular pun ulih dijinak ke iya. Tang mensia enda ulih bejinak enggau nama ku kitai nya dilah diri empu. Nama kebuah? Enti kitai meda ba ayat ke-8 nya tadi nya dilah mensia iya enda nemu jenuh ku iya. James ngi madah ke kitai dilah mensia enda nemu jenuh. Dilah mensia penuh enggau racun. So bejimat kitai. Bejimat kitai lebuh James ngingat kitai pasal tu. Enti kitai sedar ku utai tu, iya nya dilah tu tadi deh iya ulih dikawal nengah Lebuh kitai besemak enggau Tuhan dalam pengidup kitai, dalam chara ulah kitai, dalam pengarap kitai enggau Tuhan. Epesus 4 ayat 29 madahka kitai, Anang mansutka jaku ti jai ku iya, tang semina nyebut utai ti manah kena meransang orang ba maya ti patut, ngambika jaku nya meri berekat ngagai orang ke ninga. Nyadi ba kitu, ba ayat ke-7 enggau 8 nya tadi, James ngingatka kitai, kitai ulih bejinak enggau jelu tupi tauka semua utai di dunya tu, tang kitai enda ulih bejinak enggau dilah kitai empu. Nyadi semina kitai besemak enggau Tuhan, nitihka chara Tuhan dalam pengidup kitai, baru kitai ulih ngawa lidah kitai. Nyadi nya kebuah Paul ngansak kitai ba surat Epesus, iya nya madahka kitai anang mansutka leka jaku jai, ku iya, tang nyebut utai ti manah. So sebagai orang Kristian beteni chara kitai nagang dilah kitai. Nya kitai iya nya mansutka jaku ke manah kena meransang orang lalu nya mega meri berekat ngagai orang. Masmur Masmur 90 eh sorry 39 ayat 1. Nama ko Masmur dia madahka kitai? Ku aku bejaku, Aku deka bejimat nyaga ulah diri, enggai ke dilah aku mai aku bedosa. Aku enggai nyebut utai lebuh orang ke jai bisi semak aku. So ditu penulis Masmur nya tadi deh iya madah bejimat iya enggai ke dilah iya nya tadi ngemai iya bedosa. Tau. Nyadi ba 1 Peter bagi 3 ayat 10. Nama ku Peter dia? Laban orang ke inginka pengidup lalu ingin deka meda utai ti manah, awakka sida nagang dilah sida nyebut utai ti jai sereta nagang mulut sida nipu orang. Peter madahka kitai, nagang dilah kitai nyebut utai ke jai, nagang mulut kitai nipu orang. Jadi mayuh jaku Tuhan deh ulih dipelajar kitai kena kitai ngelaban ari segi negatif iya tadi. Nama kebuah kitai perlu ngelaban? Nama-nama nya kuasa lidah tu tadi. Nya kitai ka meda ba iya ketiga. Nama iya ketiga nya tadi iya nya dilah mensia enda tetap, konsisten ku kitai. Nya peda kitai ba ayat 9 datai ke 12. Nama dilah iya nya iya ulih meri nama-nama nya ku kitai ulih muji Allah Taala. Ulih nyumpah orang. Dilah ulih nyebut jaku berekat ngagai orang. Dilah mega ulih nyumpah orang. Nya ke ba tulis kitai ba ayat ke-9 enggau 10. Kitai meda dilah tu enda tetap iya neh. Sekejap iya nama ku kitai nya muji Tuhan. Sekejap iya nyumpah ari iya mulut nama ke ari mulut ke muji Tuhan nya tadi. Ari nya mega iya nyumpah orang ke digaga Tuhan. Lalu iya enda konsisten. Nya kebuah kitai perlu control. Nya kebuah kitai perlu tagang. Au nagang dilah kitai sebagai orang Kristian. Pulai baru kitai ngagai batang ajar kitai ke pagi tu. Nya pasal pengidup Kristian nagang dilah diri. Dilah mayuh guna. Kena kitai makai pengidup kitai, kena kitai ngerasa, kena kitai bejaku. Dalam pengidup Kristian mega iya mayuh guna. Tang dalam iya pengidup Kristian iya bisi duit ti sai, duit sik pandangan ku kitai, negatif enggau positif. Awak ke kitai ke pagi tu deh nanya diri kitai. Nanya diri. Nama kitai ke patut tanya nanya diri nya pilihan nuan ke sehari tu. Kati kitai ngena dilah ke diberi Tuhan tu muji Tuhan, merekatka orang tauka nyumpah orang. Pengidup kitai orang Kristian nyadika garam, nyadika penampak. Alai pengidup kitai orang Kristian mega patut nagang dilah diri. Pilihan iya, iya nya nuan empu netap iya. Sama enda mulut nuan ke kena muji Tuhan nya tadi, dikena nuan merekatka orang tauka nyumpah orang tauka ngemedis orang. Masmur 19 ayat 14. Nama ke penulis Masmur ditu madah ke kitai? Awak ke jaku enggau runding aku manah dipeda Nuan, O Tuhan, laban Nuan empu ke alai aku ngenduh sereta nyadi penebus aku. Nyadi ditu Masmur ngasuh ke awak ke jaku enggau runding iya nya tadi manah dipeda Tuhan. So baka nya mega kitai sebagai orang Kristian. Jaku kitai iya nya runding kitai manah dipeda Tuhan awak ke orang ulih meda. Kitai enda ulih sempurna tau semua kitai orang Kristian sigi bisi pengelemi. Semua kitai orang Kristian bisi nama ku kitai nya dosa iya empu. Tang taja pia nengah kitai ke belajar jaku Tuhan pagi tu. Nyerumba kitai ke pagi tu ke deka ngintu pemakai pengenang Tuhan Jesus enda. Awak kitai ngela pulai baru ngingatka penyalah kitai ke udah. Ti kitai bisi kuasa dosa ke enda ulih nagang jelah kitai enggau medis orang, kitai minta ampun ngagai Tuhan. Nya alai nya kebuah ba Kolosi bagi empat. Kolosi bagi empat ayat 6 nya alai jaku ke kitai munyi tu. Awak ke jaku kita seruran bada sereta ngenyamaika ati orang ngambika kita nemu jalai ke patut nyaut orang. So Paul ditu sigi ngasuh kitai badak seruran batang. Belajar kitai bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Laban kitai nemu dilah kitai tu tadi iya enda konsisten. Kedua, sebagai orang Kristian, sebagai orang Kristian dilah kitai dek patut tetap patut konsisten ku kitai. Nya ba bagi 11 sampai ke bagi 12. Ba ditu kitai meda ilustrasi tauka James ngena ilustrasi ai amat enggau ai masin. Nyadi ai enti iya tawa tauka enti iya nadai asai iya sigi tawa aja. Iya enda ngulih ngeluarka masin ai masin. Ai masin ulih ngena ai masin ka. Madi iya dichampur kitai garam baru iya masin. Tu ai nama-nama nya mata ai tu tadi dek Iya meri ke kitai gambaran kitai, ilustrasi ngagai ati kitai mensia. Ati kitai mensia. Lalu lebuh ati kitai mensia betumpu merening ngagai Tuhan, iya deka ngeluarka runding ke manah. Baka nya mega, enti ati kitai fokus aba peneka runding mensia, runding dunya, runding diri empu. Nya ngujungka kitai mansutka asil utai ke ukai peneka Tuhan, utai ke ngemediska orang bukai, utai ke ngasuh kitai bedosa ku kitai. Lalu nya kebuah James leh bagi 6b eh. James bagi 1 ayat 6b datai ke 8. Nama ke James dia madah ke kitai? Laban orang ke kakang ati baka nya baka gelumbang ti ditasik, dibepuputka lalu dikebuka ribut. Orang ke orang nya enda tau enda ngarapka diri nerima sebarang utai ari Tuhan. Laban iya ati 2 3 enda tetap ati dalam semua utai ti dikereja iya. Sebagai orang Kristian kitai mesti tetap ati kitai. Awakka kitai tu tadi iya nya ulih nagang dilah diri. Ati kitai tu dikemaruka dalam Tuhan lalu kitai bulih asil iya nya ati ke konsisten, ati nama-nama nya mansut dilah kitai tadi ulih mansutka jaku manah, jaku berekat, jaku muji Tuhan. Ngelai bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Ke penutup ya ajar aku pagi tu. Pengidup kitai orang Kristian nya kitai patut nagang dilah diri. Nengah ajar kitai ke sehari tu. Nengah baca Bup Kudus kitai. James bagi 3 ayat 1 sampai ke 12. Iya nya awak ke kitai belajar bekeni kitai ngena dilah kitai tu tadi ni. Dilah ke diberi Tuhan tu tadi nyadi ke berekat. Nyadi muji Tuhan, muji orang bukai. Ngambi ke pemanah Tuhan deh dalam pengidup kitai dipandangka nengah utai ke pansut ari mulut kitai ngagai nembiak Tuhan. Ari nyerumba kitai ke ngintu pemakai pengenang Tuhan Jesus pagi tu. Awak ke kitai mega belalau ari batang ajar kitai ke sehari tu, pengidup Kristian nagang dilah diri. Aram kitai wai, aram kitai menyadi meresa diri empu, ngaku penyalah di mua Tuhan, nyangka ngelama tu kitai enda ulih nagang dilah diri tauka ngeluka ati orang enggau dilah kitai deh. Aram kitai datai ngagai Tuhan minta pengampun, aram kitai bebaik enggau Iya baru, bebaik enggau orang bukai, bebaik enggau orang ke ngeluka ati kitai. Ba pengidup kitai orang Kristian, kitai deka dikemaruka pengidup kitai orang Kristian deka nyadi nembiak ke ngelantang ati Tuhan belama iya. Nya utai ke patut dikereja kitai sebagai orang Kristian. Nyadi awak ke kitai nutup ngena jaku Tuhan iya nya ba 2 Korin bagi 8 ayat 7. Nama ko Paul madahka kitai. Nyadi diatu baka kita ke mujur dalam semua utai, dalam pengarap, dalam jaku, dalam penemu, dalam pemendar kita ngereja utai enggau dalam pengerindu kita ke kami. Awakka kita mega mujur dalam pengawa pengasih tu. Amin. Aram kitai besampi. Sampi kitai. Tuhan Allah Taala terima kasih jaku nuan ke pagi tu. Ke cukup ajar kami pasal bekeni kami orang Kristian patut nagang dilah diri. Ti sema kami bisi bedosa enda ulih kontrol dilah kami Tuhan ti buah ke udah kami minta ampun. Awak ke jaku nuan ke pagi tu tau ngajar kami, ngiring kami lalu ngena jaku nuan tu mega Tuhan kami ulih diubah baru nyadi orang Kristian ke dikemaruka, orang Kristian ke ngelantang ati nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi. Amin. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Shalom semua. Timpuh tu kitai deka besampi tauka berandau enggau Tuhan nengah sampi kitai. Ba kitai mega nyerahka timpuh tu tauka pengasih enggau penemu Tuhan mega ninga ke peminta kitai nengah sampi. Kitai datai enggau Tuhan berandau enggau sampi semua kitai. Allah Taala Apai kami Tuhan ke merebu kuasa kena meruan dikelala kami dalam pengerindu enggau pengasih ke udah dipandangka Anak Tunggal Nuan, Tuhan Jesus Kristus ngagai kami. Tuhan kami nemu Nuan enti sigi Allah Taala ke bekuasa ke mentas ke badas enggau kami. Sungguh Tuhan kami nemu Nuan enti sigi Allah Taala ke udu rindu ke kami. Kelai Tuhan, Nuan udah ngamatka jaku Nuan, semaya Nuan, nya meri Anak Tunggal Nuan, Tuhan Jesus Kristus, ke nyadi pengelepas ke mai kami bebaik Besaum baru enggau nuan Tuhan Papai ke meri kuasa. Alai Tuhan timpuh tu mega kami enggau ati ke baruh mega ti Tuhan kami mensia nesigi mayuh pengelemi pengurang Tuhan ba pengidup ba pengawa sigi Tuhan ba pengarap kami. Alai Tuhan kami nemu mega nuan mesti seruran enggau kami alai Tuhan mega nuan seruran Meri kuasa Roh Kudus nuan Tuhan sereta ngiring sereta ngintu kami mega. Kali timpuh tungga Tuhan kami mesti ngaku mega ke pengelemi kami Tuhan ba mua nuan. Nah Tuhan, meri timpuh tu mega kami deka ngintu sembahyang pemakai penang Tuhan Jesus kami Tuhan nya enggau ati ke nesal enggau ati ke baruh enggau Tuhan kami ngaku. Ngelemi pengurang kami Tuhan. Kuasa Nuan Tuhan, darah Nuan uting beresi kami. Baka darah Nuan Tuhan nyemuan semua utai ke jai ba pengidup kami. Ngagai pengukuh mega Tuhan, kami enda meri puji enggau terima kasih mega laban kami nemu Tuhan taja pen mayuh utai ke nyadi ba pengidup kami, taja pen nengah mayuh macham pemar, meda tengah penguji ke ngasuh kami lemi, ke ngasuh kami limpang, ke ngasuh kami labuh Tuhan. Tang lebuh kami Andal sereta bepegai ba jaku Nuan, bepegai ba pengarap kami betuai ke Nuan Tuhan, kami deka angkat, kami deka terebai baka menawa Tuhan, kami belanda enda lelak ngagai Tuhan baka kami seruran nya bisi jaku Nuan dalam pengidup kami baka Tuhan enda seruran nya ngena senjata Nuan Tuhan baka kami seruran Nya Tuhan ulih nyingkang mansang dalam pengidup enggau pengarap kami ba dunya tu Tuhan nitih ke Nuan. Terima kasih Tuhan Apai ke meri bekuasa sereta penerindu Nuan sereta Nuan Tuhan mega ke udah mai kami ke udah nya meri penampak ngagai pengidup kami. Baka kuasa Nuan Tuhan sereta enggau kami. Alai Tuhan timpuh tu mega kami besampi ke genap idup kami ke Tuhan ke mega berita Nuan. Alai Tuhan Nuan nemu utai ke nyadi ba pengidup kami mega. Alai Tuhan kami ulih belalai di mua Nuan. Utai timpuh enggau Tuhan kami nya nasi nyerah ke semua ke nya Tuhan utai ke dikena utai ke diguna utai ke dipinta kami Tuhan ba pengidup kami baka kuasa Roh Kudus Tuhan campur tangan lalu meri semua utai ke chukup dikena kami Tuhan Allah Taala Apai ke bekuasa Buat semoga Tuhan kami besampi mega ke Tanya sekeda bala menyadi kami tanya Tuhan kami besampi ke Ke nya, sida dagang anak inya Tuhan sebilik ke ngesan tauka kuasa Roh Kudus enggau Tuhan serengau sereta ngintu sida pulih Tuhan dalam pengarap dalam pengidup sida ya Tuhan baka sida seruran semak enggau nuan baka sida ya Tuhan seruran nya meri puji enggau terima kasih mega ke pengidup sida ya ba nuan Tuhan baka sida sebilik mega ngasaika kuasa nuan Tuhan seruran ngintu sida dagang Dagang anak nya tu sebilik mega. Tuhan ke ngusung enti mega ke anak Nani, anak Senin, ke anak sida mega Tuhan. Ke ba ke kuasa Roh Kudus Tuhan ke enggau anak sida mega dalam pemansang ngin Tuhan ba tubuh ba semengat nya Dickson Unang ba kena Tuhan mega meri pengelanchar sereta pengelandik mega ngagai iya ke bejaku Tuhan ke nemu nuan Tuhan sigi rindu ke nemik mega ngagai Tuhan timpuh tu mega ngusung enti ba ke kuasa Roh Kudus Tuhan. Enggau anak sida iya mega Tuhan, enggau ke nuan Tuhan, seorang ngintu anak sida mega. Tuhan ke mesa menti mega ke sekeda ari bala menyadi kami ke bisi kena positif penyakit covid mega Tuhan, iya nya Tua Chai Hua, enggau ke kuasa Roh Kudus Tuhan mega enggau iya lalu meri pengerai pengelantang ngagai sida sebilik mega Tuhan, enggau ke kuasa Roh Kudus Tuhan mega seruran ngintu sida mega. Mega Tuhan ke mesa menti mega ke nya Ku ari nya pederi nya ba gerija kami Tuhan nya gerija Tan tu sampi ku awak ke kuasa Roh Kudus Tuhan mega serengau iya ku nya dalam pelajar ba sekolah iya Tuhan ke tempat ditu. Baka nuan Tuhan mega serang meri pengerai ke datai dulu Tuhan ke enggau iya mega awak ke kuasa Tuhan mega serang meri penemu kenang ngagai Tuhan dia ke kita benung belajar tauka benung dalam ministri mega Tuhan ba gerija Nya awak ke kuasa Roh Kudus Tuhan enggau serang ngiring serang ngintu iya baka nemu Tuhan nya nuan segesuran enggau genap iku kami ke nyadi raban demuan nuan Tuhan. Pengelai salau ke apai ke bekuasa Sumpah semoga Tuhan ke ngusa menti mega ke genap iku kami Tuhan ke begina bala sida ke kena kena penyakit tauka bisi pemar ke Tuhan ba pengidup sida ba pengawa sida mega Tuhan. Semoga Tuhan segesuran nyerah ke genap iku kami ngagai nuan Tuhan. Pengelai salau ke apai ke bekuasa Tempuh tu mega Tuhan, besampi mega baka kuasa Roh Kudus nya Tuhan mega seruran enggau kami sereta ngeringka ati kami sega pan Tuhan meh pemang sereta penguji dalam pengidup kami ke timpuh mencabar ke diatu Tuhan. Tang awakka pengarap kami Tuhan enda lemi, tang awakka pengarap kami Tuhan enda leh Tuhan. Awakka kami seruran berening ngagai ngagai nuan Tuhan, awakka kami awakka kami seruran meda penampak ke ke diberi nuan Tuhan ngagai kami Tuhan. Kami mega kami besampi awakka kami Tuhan seruran sereta negang Kami genap ari nitih semua Tuhan awakka kami nya napatka adan dalam pengidup enggau pengarap kami. Sampai Tuhan Jesus ke dalam Tuhan mega udah ngintu, udah ngibun mega Tuhan dengan dalam pengawa, dalam pengerai, dalam pengidup sereta pemakai kami mega. Ngagai Tuhan kami semua seruran minta baka kuasa Roh Kudus ngan Tuhan sereta nyaga sereta ngibun kami mega ba timpuh hari deka datai mega. Berkati kami Tuhan ba pengidup kami. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. pagi bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi. Baca jaku pemadah gerija kitai ke ungkup minggu tu. Gerija Methodist Iban Sibu Jaya gaga ati ngelalu ke sampal kitai ke bisi enggau besemayang ke pagi tu ngena live streaming kitai. Tuhan merekat sereta ngintu semua kitai. Terima kasih mega ke bala menyadi bisi enggau ngintu pengawa semayang ke pagi tu ba gerija Methodist Iban Sibu Jaya. Terima kasih mega ke semua bala nembiak gerija ke udah enggau semayang ke pagi tu mega. Terima kasih mega ke Paderi Lestari Wilson Didam ke udah bekunsi jaku Tuhan ke pagi tu. Terima kasih mega ke Nya Duto Mister ke udah ngulu semayang enggau mega Mister Mesin Ayai ke udah macha jaku Tuhan ke pagi tu. Pemadah kitai ke nangkan ke nya, nya alai gerija kitai ditu agi bedau mengkang ditutup tu semayang ba bala mayuh. Tegal penyakit kubit tu agi bedau dalam peringkat ke ngirau sereta ngerawan kati kitai. Pia mega nya pengawa sembahyang bilik uhh sigi bedau uhh ulih tauka bedau uhh bedau ulih sembahyang bilik ke timpuh diatu lalu kitai bela faham situasi tauka keadaan kitai ke timpuh diatu. Tempat nya awakka kitai ne sigi seruran diperansang nya meri sanggup ke Tuhan tauka sanggup tauka seput ke kitai ngagai gerija lalu kitai mega tau nyimpan tauka ngagai bank in ngagai akaun gerija Methodist Iban Sibu Jaya ke bisi dipeda kitai ba skrin dia maupun numur akaun dia. Slip bank kita tau dikirum tau ngagai pederi tauka pemegai wang gerija menua lalu tulis sikit nama, alamat enggau penuju pemeri kita dia awakka nyamai. Tauka wang tauka pederi nemu penuju pemeri kita. Kelima nya pasal program gerija au kena lemai hari Satu pukul 8 datai ke pukul 9.30 malam nya bisi belajar ngena Bup Kudus diring pederi Lestari au ngena Google Meet tauka Zoom au link nya bisi dipadah ke ba group. Keenam mega gerija Endang sigi seruran disebut kitai tiap minggu endang sigi diperansang sereta seruran meri pemeri ngagai gerija menua kitai empu taja pan timpuh ditu kitai nunga pandemik sereta timpuh ke mencabar ba pengidup kitai awakka pemeri sereta tanggungjawab kitai ngagai Tuhan iya di luar tauka di atas ari penyakit tau. Lalu simpan pemeri kita ngagai akaun gerija menua kitai empu lalu tulis ke penama kita au nitihka nama nya nama akaun ke dirintai ba siti-siti gerija menua. Ke nangkan ke nya nya pasal pematih periman ungkup di ungkup hari aum taun taun iya nya kena 24 datai ke 25 hari bulan 9 ujung bulan tu. Pematih periman tu digaga ngena via Zoom. Pematih tu tebuka ngagai semua nembiak gerija ke bagi nya bala tuai tuai periman sitak bala periman bala PWM bala indu diperansang tauka diansang enggau pelatih tu. Maya nya la nya pemansang periman siak bisi dikirum ke ba Grup bala siak kitai au lalu kitai bela betati tauka meda pemelatih periman kitai tu au nya alai bisi kitai manah enda kitai ngemansang diri empu mega ari segi kaul enggau pengarap kitai Tuhan maya pandemik tu. Nampung ke sembahyang kitai baru nya kitai deka muji Tuhan enggau pantun numur 131 Raja Serega Ngatur Mija. Raja Serega Ngatur Mija lalu nyadung berkat. Upah diberi Tuhan Jesus nadai orang ngekat. Ampun enggau ati nyamai. Shalom bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Pagi tu ba pun bulan keterubah kita deka ngintu semayang pemakai pengenang Tuhan Jesus Kristus. Awak kita bela mega di rumah bela nyediaka ati bela nyediaka utai ke dikena kitai kelebih agi nya ruti enggau ai anggur kitai mega awak ke disimpan kitai ba mija lalu dibap kitai ngena kain. Tang kitai datang ngagai Tuhan enggau ati ke besampi ngaku penyalah kitai di mua Allah Taala. Ka kitai ba atur semayang kitai ba slide kitai dia atur semayang pemakai pengenang Tuhan Jesus ti betu. Jesus Kristus ngasuh semua orang ke rindu ke iya datai ngagai mija iya. Sida ke amat bendar nesa ati tegal penyalah diri empu, semua orang ke deka idup bebaik enggau pangan diri. Lalu awakka kitai ngaku penyalah di mua Allah Taala enggau pangan diri, seretai kitai nyebut sampi ngaku diri bepenyalah. Allah Taala ke bepengasih, kami ngaku diri empai rindu ke Nuan. Enggau pengambis ati kami, kami ke nembiak gerija Nuan enda ulih nitihka ajar Nuan Tuhan. Kami enda ngerejaka pesan Nuan. Kami enda nerima pengerindu Nuan. Kami empai rindu ke pangan diri, lalu kami enda ninga ke penusah orang ke suntuk. Kami besampi minta Nuan, Tuhan, ngampun semua penyalah kami, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Besampi betimbal. Dinga ke ulih kita berita manah tu, Kristus mati ketegal semua kitai orang ti bepenyalah, ti ngamatka pengerindu Allah Taala ke semua kitai. Dalam nama Jesus Kristus kitai diampun. Dalam nama Jesus Kristus nuan diampun. Mulia ke Allah Taala ti pemadu tinggi. Amin. Bala menyadi dalam nama Jesus Kristus, awak kita tanda kitai bebaik sereta rinduka pangan diri, awak kitai betabi enggau pangan diri ngena chara ke baru ngena SOP iya nya engkah jari ba ngagai semua kitai. Pemaik Tuhan enggau sereta ngintu semua kitai. Amin. Jaku sampi terima kasih. Tuhan enggau kita. Pia mega enggau nuan. Angkatka ati kita. Aram kitai meri puji ke Allah Taala Tuhan kitai. Aram kitai meri terima kasih ke Allah Taala Tuhan kitai. Endang ngena endang patut kitai muji Iya enggau meri terima kasih ke Iya. Endang ngena. Endang patut kitai seruran lalu di semua endur meri besai terima kasih ke Nuan, Tuhan Apai ke Kudus, Allah Taala ke Meru Bekuasa, ke endang meruan, Allah Taala ke ngaga serega enggau dunya. Nya alai, sereta enggau semua mensia, enggau semua bala serega mega, kami belagu, kami ngemesaika nama Tuhan, kami behari-hari muji Nuan. Kudus, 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 Tuhan ke Petara bala mayuh. Langit enggau dunya penuh ulih mulia Tuhan. Mulia ke Nuan, Tuhan ke Pemadu Tinggi. Amin. Kudus meh pemenang Nuan, berekat meh Anak Nuan Jesus Kristus, ngena baptisa pemerinsa, pemarai enggau pengangkat Iya ari mati, Nuan ngadaka gerija, ngelepaska kami ari ulun dosa enggau pemati, lalu ngaga sanggup baru enggau kami ngena ai enggau Roh. Laban malam Iya meri diri ke kitai, Iya ngambi roti, Lalu iya meri puji ke Allah Taala. Iya mechahka ruti nya lalu nyuaka sida nembiak iya. Ku iya, Sambut, makai. Tu tubuh aku ke diberi ketegal kita. Gaga baka tu awakka nyadi pengingatka aku. Pia mega, udah sida makai, iya ngambi jalung, lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida nembiak iya. Ku iya, Ngirup semua kita ai tu, laban tu darah aku ke penyanggup baru, ke besembuh ketegal kitai enggau orang mayuh kena ngampunka dosa. Gaga baka tu, awakka nyadi pengingatka aku sereta kena ngingatka kereja besai nuan. Dalam Jesus Kristus, kami meri diri enggau beterima kasih nyadi piring ke kudus, besum enggau Jesus Kristus ke nyadi piring kita, diatu kitai ngerumbaika pengarap kitai. Kristus udah parai, Kristus udah angkat baru, Kristus deka datai baru. Datai meh Roh Kudus Nuan ba kami diatu, nengah pemeri ruti enggau ai anggur, awakka nya nyadi tubuh enggau darah Kristus ke kitai, ti ngasuh nyadi tubuh Kristus di dunya tu, ditebus ulih darah Iya. Ulih Roh Nuan, ngaga kami siti tubuh dalam Kristus enggau pangan diri, besaum pengawa di serata dunya tu datai ke pemenang Kristus. Kia, kitai berami besai di serega, nengah Anak Nuan Jesus Kristus, ulih Roh Kudus dalam gerija ti kudus, mulia enggau basa, enggi Nuan, Allah Taala ke Apai ke Pemadu Bekuasa, diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Amin. Bala menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus, barang sapa kitai ke di rumah, kitai tau nyedia ke diri empu nyambut pemakai pengenang Tuhan Jesus Kristus enggau ati ke besampi ngaku penyalah kitai di mua Tuhan, awakka Tuhan mega enggau sereta ngintu kita. Ditu mija Tuhan udah tebuka, ba kita mega nyambut makai pengenang Tuhan Jesus Kristus enggau ati ke besampi. Sampi kitai nyebut jaku berekat. Baka pengelantang Allah Taala ke ngeluai penemu mensia ngintu ati enggau semengat kitai, lalu ngasuh kitai rinduka Allah Taala enggau Anak Iya, Jesus Kristus, Tuhan kitai. Awakka berekat Allah Taala ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus seruran diau enggau genap iko kitai, baka seruran ngibun ngintu kitai dalam pengidup, dalam pengarap, baka pengasih Tuhan seruran ngemataka semua kitai ke nyuri timpuh tu datai ke belama-lama iya. Amen. Kami meremi ba kaki Nuan ngemaruhka diri. Besampi minta ari Nuan selamat ke menua kami. Naka pengasih Nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangka enggau penampak kasih Nuan, dia sampi kami. Pengasih nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapkan atas kami, awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terang ke enggau penampak kasih nuan, dia sambi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami.